Aujourd'hui, mardi matin, nous allons poursuivre notre exploration de Ted Jones, jazzman et poète afro-américain, et de ce recueil, le seul de lui que je connaisse et que je possède, Aphrodisia, que m'avait offert il y a quelques années Magali Renouf. Sand. Sand in my rice, sand under my nails, sand over my typewriter, an enlarged herd of imported rhinoceros. The hairy one from Sumatra speaks Danish. Sand on books, sand inside my ears, sand embedded eternally in sensual candles, melted wax, sand above the bed. Sand sending invitations to more sand to come. Sand swiftly arriving like visible wind. Sand sifting itself of freeloaders. Sand imitating sugar and salt. Sand saying nothing unpleasant. Sand telling me sand stories. Sand warms me. Sand shifts across my fetishes. Sand writes a page across the sky. Sand roams the desert. Sand swims in the ocean and under a river's pissed in bed. Sand between my toes. Sand outside my Spanish brandy. Sand trinkles in my sunbeam. Sand tickles my sweat. Sand in my plate. Sand around my waist. Sand covers my addresses. Sand eats my tracks, causing me to be invisible, an unimportant nomad with words. I am just a grain of sand, 1/4 of Africa, and spread out all over this sandy world. Ce poème, dont il ne sera pas très original de ma part de dire qu'il est anaphorique, qu'il est constitué d'une très longue anaphore, présente assez peu de difficultés à première vue, beaucoup de vocabulaire usuel, de tournures usuelles, assez peu d'effets, on va dire, poétiques complexes, a priori, apparemment, à quelques exceptions près toutefois, que l'on remarque dès la lecture, et notamment pour quelqu'un qui commence à avoir la déformation professionnelle de lire en ayant, en quelque sorte, un œil tourné vers le texte en soi, j'allais dire, je ne sais pas très bien ce que ça veut dire, ça ne veut sans doute rien dire, et un œil tourné vers la traduction dans une langue donnée, ici le français, des paronomases, dans le très bref vers Sand warms me, donc il m'avertit et il me réchauffe, mais en anglais, bien sûr, warm et warm forment une paronomase. On retrouve le même fonctionnement paronomastique dans une anaphore, donc dans une suite de deux vers. Sand trickles in by sunbeam, sand tickles my sweat. Littéralement, là encore, hein, le sable s'écoule en rayons. Déjà, by sunbeam, déjà, c'est pas évident, par rayon de soleil. C'est ça l'image, mot à mot. Sand tickles my sweat, le sable chatouille ma sueur. Alors, moi je trouve la possibilité de traduire mot à mot le vers le sable chatouille ma sueur tout à fait acceptable, parce que tickles my sweat est curieux, on ne chatouille pas non plus une sueur en anglais, donc quand il n'y a pas une expression figée, idiomatique, usuelle dans une langue et qu'il y a un effort de singularité, il faut rendre cet effort de singularité. Donc ça n'est pas gênant. En revanche, la paronomase trickle, tickle, ici, hein, trickle, s'égrener ou s'écouler, et tickle, chatouiller, et risque d'être difficile à rendre. Peut-être que au moins dans ce premier jet improvisé et filmé, je n'y arriverai pas. Donc voilà, il y a quand même quelques difficultés de ce type-là. Le principal postulat d'une traduction, si je m'attaque à cette traduction en ayant un postulat, c'est d'essayer de respecter le rythme. Donc ça, il va falloir essayer d'y arriver. Sand in my rice, du sable. Bon, évidemment, le titre, sand, du sable. Parce que, évidemment, on ne va pas pouvoir. Sable dans mon riz, sable sous mes ongles. Peut-être qu'on peut garder sable, en fait. J'allais dire du sable. J'allais avoir ce réflexe un peu normatif. Sable. Allez, on va essayer avec sable. On ne sait pas si ça va tenir, mais on va essayer. Sable dans mon riz. Sand under my nails, sable sous mes ongles. Sand over my typewriter, sable sur ma machine à écrire. An enlarged herd of imported rhinoceros.
et sur alors littéralement mon troupeau agrandi de rhinocéros d'importation. Alors, ce que je suppose, c'est qu'il s'agit d'une reproduction photographique ou d'une œuvre, quelle qu'elle soit, d'un poster, d'une affiche. Mais voilà, ça reste ambigu, donc il faut évidemment pas étoffer ou pas préciser ça. Donc sable sur ma machine à écrire et sur le troupeau agrandi des rhinocéros d'importation. Entre parenthèses, the hairy one from Sumatra speaks Danish. Alors, the hairy one, c'est le rhinocéros laineux en fait, je pense. Je ne sais pas très bien ce que c'est. On ne sait pas très bien ce qu'il décrit là. Hein. C'est assez facile à traduire. C'est un peu plus difficile à comprendre. Hein. Le rhinocéros laineux de Sumatra parle danois. Sand on books. Sable sur les livres. On est tenté de dire sur mes livres. Sable sur les livres. Non. Sable sur les livres. Sand inside my ears. Sable dans mes oreilles. Sand embedded internally in sensual candles melted wax. Sable incrusté à tout jamais dans la cire fondue des bougies sensuelles. Sand above the bed. Sable au-dessus du lit. Above the bed. C'est bizarre. C'est quoi ? Il y a un tourbillon de sable en fait dans la pièce où il y a au contraire un ciel de lit. C'est un lit à baldaquin. Bon, c'est vrai que si on était sûr que c'était un baldaquin, on dirait sable sur le baldaquin. Mais là, c'est vraiment une réécriture plus qu'une traduction. Sable au-dessus du lit. Sand, sending invitations to more sand to come. Alors c'est là que le fait de traduire par sable va être un peu compliqué. Sable qui envoie des invitations. Alors littéralement, c'est à d'autres copains sable, quoi. Enfin, c'est pas littéralement, mais c'est l'idée, quoi. Il est personnifié ici. Hein. Sable qui envoie des invitations pour que viennent d'autres grains de sable. Peut-être qu'on va pouvoir l'étoffer comme ça. Pour que viennent d'autres grains de sable. Sand swiftly arriving like visible wind. Sable qui arrive. Donc je vais continuer à traduire ces ing par des relatives. C'est pas très original et ça permet de conserver le rythme. Sable qui, alors littéralement, qui arrive prestement comme du vent visible. Ça, tout ça n'est pas terrible. En anglais, c'est assez beau. Swiftly arriving like visible wind. Arrive agile comme du vent visible. Swift, c'est pas exactement l'agilité, mais c'est assez tentant quand même de traduire ça pour avoir un effet phonique ici. Un élément sonore dans la répétition d'agile et de visible peut-être. Alors, comme du vent que l'on voit. Sinon visible, c'est du vent que l'on voit. Du vent qu'on verrait. Comme du vent qu'on verrait, comme du vent qu'on voit. Qui arrive en convoi, comme du vent qu'on voit. C'est vrai qu'on est tenté de faire le jeu de mots. Ici, histoire de compenser par avance les paronomases perdus ou qui risquent d'être perdus. Bon, je sais pas trop. Sable qui arrive, qui se pointe. C'est vrai que ça serait tentant aussi de se pointer parce que c'est l'idée du point, du grain de sable. Est-ce qu'on récupérerait pas là encore un jeu de mots? Sable qui se pointe agile comme du vent visible. Ou alors sable qui débarque en convoi comme du vent convoi. Donc là avec un calembour. Aucune des deux traductions n'est très satisfaisante ici. Sand sifting itself of freeloaders. Alors là, le sable se tamise lui-même et se débarrasse des freeloaders. C'est quoi les gens? C'est les feignants, quoi. C'est les resquilleurs. C'est ça, freeloader, c'est quelqu'un qui resquille. Hein, c'est quelqu'un qui triche, qui fraude, des fraudeurs. Des fraudeurs peut-être. Sifting itself off, c'est-à-dire il se filtre lui-même, il se tamise lui-même. Sable qui passe au crible ses propres fraudeurs, peut-être. Qui passe au crible ses fraudeurs, ouais. Pour le rythme, ça sera mieux. Sable qui passe au crible ses fraudeurs, qui passe au crible les fraudeurs, parce qu'il n'y a pas de possessif ici. Sable qui passe au crible les fraudeurs. Sand imitating sugar and salt. Sable qui imite le sucre et le sel. Sand saying nothing unpleasant.
Sable qui ne dit rien de désagréable. Sand telling me sand stories. Sable qui me raconte des histoires de sable. Sand warns me, sand warns me, warms me. Donc là on arrive à la première paronomase que j'indiquais au début. Le sable toujours, pardon. Sable. Ah mais du coup oui, c'est là que c'est... Bon tant pis, sable m'alerte. Sable m'alerte me réchauffe. Donc je n'ai pas d'idée pour transposer ici cette paronomase ou essayer de la conserver avec, même au prix éventuellement d'une distorsion du sens. Je ne vois pas de solution. M'alerte, c'est bien d'avoir. Ce qui est bien, c'est d'avoir aussi la tension sémantique entre warn et warm. Donc, après tout, on ne conserve pas la paronomase, mais on conserve la tension sémantique. Hein. Sable m'alerte, me réchauffe. Sand shifts across my fetishes. Alors là, il y a aussi un effet sonore entre shift et fetish, parce que ce sont les mêmes sonorités, à l'exception du i, de fetishes. Ce sont les mêmes sonorités dans le verbe shifts, à la troisième personne du singulier, et le pluriel de fetish, les fétiches. Et là, je pense qu'il faut quand même essayer de garder ça. Mot à mot, ça serait sable traverse mes fétiches, hein, ça serait ça, ou se transforme en traversant mes fétiches. Moins même que shifts across. Ça se fiche en travers. Fiche, fétiche. Sable se fiche en travers de mes fétiches. Je pense que voilà, si on veut garder l'inversion sonore, c'est pas fiche qu'il faudrait, c'est quelque chose qui inverse fétiche. Attif mes fétiches. Ça. Sable. Attifé, ça serait pas mal, parce qu'avec shifts across, ça serait. Puis bon, le problème de ficher, c'est qu'il se fiche en travers de mes fétiches, c'est qu'on avait un élément familier qui n'est pas présent dans le texte d'origine, dans le texte source en anglais. Sand shifts across my fetishes. Sable qui attiffe mes fétiches. Il y a une erreur sémantique, hein, ou vraiment un déplacement sémantique, et je trouve qu'on y gagne en poéticité. Donc voilà, c'est un pari. Sand writes a page across the sky. Sable écrit. C'est vrai que dans cette série-là, j'hésite entre la proposition indépendante et la poursuite des traductions avec une proposition relative, parce que c'est vrai que sable écrit, etc., c'est un peu bizarre. Sable qui écrit. Bon, je vais peut-être finalement aplatir la différence qui dans le texte se trouve entre les participes passés, les participes présents et les présents simples à la troisième personne, en proposant des propositions relatives à chaque fois. Ça me permet de garder sable tout seul, ce qui est pas mal visuellement, parce qu'en anglais c'est pareil, on a sand, donc sable. Sable qui écrit dans le ciel, parce que writes a page across the sky, qui écrit. Ah oui, mais c'est vrai que c'est une image de totalité quand même. Qui écrit une page dans le ciel. Qui écrit une page dans le ciel. Bon, on va calquer. Roams the desert, sand roams the desert. Le sable qui arpente le désert. C'est difficile de s'en tenir à ce sable tout seul. Sable qui arpente le désert. Sand swims in the ocean and under a river's piston bed. Sable qui nage dans l'océan et dans le lit, parce que under the bed, c'est dans le lit de la rivière, on n'est pas sous le lit de la. Si, sous le lit de la rivière, c'est tout le substrat géologique, mais. Et dans le lit compissé d'un fleuve, sable qui nage dans l'océan, et dans le lit compissé d'un fleuve, c'est ce que je comprends, piston bed, je suis pas sûr. Évidemment, ça joue évidemment sur le lit, les enfants qui pissent au lit et le lit de la rivière. Heureusement, on a la même image en français. Dans le lit compissé ou souillé,
C'est vrai que si on dit souillé en français, on ne comprend pas nécessairement que c'est de la pisse. Le lit compissé, c'est vrai que, et compissé en revanche est un peu archaïque, même très archaïque. Je vais quand même garder l'archaïsme pour qu'on ait vraiment l'image de la pisse. Et dans le lit compissé d'un fleuve, sand between my toes, sable entre mes orteils, sand outside my Spanish brandy, sable tout autour de mon verre de liqueur espagnole, sand trickles in by sunbeam, sable qui, n'importe quoi, sable qui s'égrène dans un rayon de soleil, sand tickles my sweat, sable qui me chatouille la sueur, qui chatouille ma sueur. Et donc là, je peux traduire presque littéralement les mots et les images, et du coup, une fois encore, je ne vois pas comment conserver la paronomase. Sable qui chatouille ma sueur, avec égrené qui s'égrène dans un rayon de soleil, il faudrait en fait un verbe proche de chatouiller et qui soit sémantiquement, et qui soit proche phonologiquement de s'égrener, qui gangrène. Alors là, pour le coup, l'image est très négative, alors qu'en anglais, tickles my sweat, c'est drôle, enfin c'est léger, quoi. Qui entraîne, égrène. C'est vrai qu'avec égrène, à part migraine et gangrène, je vois pas très bien, j'avoue. Écrème. Qui écrème ma sueur. C'est une autre image que le chatouillement, mais c'est pas mal. Enfin, au moins c'est tentant. Qui écrème. Alors on va garder deux traductions alternatives. La traduction littérale qui respecte le sens, sable qui chatouille ma sueur, et l'autre qui essaie de respecter la paronomase, ou l'effet en tout cas sonore, sable qui écrème ma sueur, pour en guise d'écho de égrène dans le vers précédent. Sand in my plate, sable dans mon assiette, sand around my waist, sable autour de ma taille, sand covers my addresses, sable qui recouvre mes adresses, mon carnet d'adresses peut-être, sand eats my tracks, sable qui efface mes traces, causing me to be invisible, et me rend invisible. An unimportant nomad with words, un nomade sans importance, with words. Un nomade chargé de mots et dénué d'importance. Un nomade chargé de mots et dénué d'importance. I am just a grain of sand. Je ne suis qu'un grain de sable. 1/4 of Africa. Un quart d'Afrique. Alors ce qu'on comprend certainement, c'est que c'est l'idée que... quoique non, ce qu'on comprend, non, on comprend mal. Alors, je comprends mal, il faut que j'arrête de dire on. Est-ce que ça veut dire qu'il a un quart de sang africain, je mets beaucoup de guillemets, ou est-ce que ça veut dire que les Afro-Américains représentaient un quart? Non, ça c'est pas possible, la population africaine. Un quart d'Afrique. Bon, de toute façon, l'image n'étant pas nécessairement claire, je pense qu'il faut, là encore, la conserver, conserver quelque chose qui est le plus proche possible de la tournure d'origine. Un quart d'Afrique, and spread out all over this sandy world, étendu, spread out all over this, comment on dirait ça, sandy world? Là c'est sur 3 vers différents, and spread out all over this sandy world, c'est la fin du poème. I am just a grain of sand, puis 4 vers, 1/4 of Africa, un quart d'Afrique, and spread out, disséminé, hein, c'est l'idée de la dissémination aussi. Hein. Disséminé de par ce monde sablonneux. Alors ensuite, il faut voir comment redécouper ces 3 vers pour qu'ils soient équilibrés en français. Un quart d'Afrique, bon, je reprends avec 4 vers, un quart d'Afrique, disséminé de par ce monde, de sablonneux peut-être en coupant le mot monde, ce qui donnera en plus l'idée justement de cette dissémination. Voilà une possibilité typographique, parce qu'il faut aussi songer à ça, en quelque sorte à une restitution rythmique du poème,
et à une restitution également convenable d'un point de vue typographique et visuel. Voilà, un peu long peut-être.